Sepono le fatshe le mphile ena se ke dutse fatshe ke ngadile e le kgale moya o se o fedile ntho tsa bohlokwa di fumanelwa thateng it takes a lot ntsha dikgomo tse soka sakeng ke manga ka hlola nga re kena dipakeng ke utlwa e ka ke jele ke kgale o ntswela ngakeng ha o boso sela ke o bona o potela o ipata o mpatla ke a o lata ke a o rata e ba wa ka cause botle ba ha o ntsusa tolong tsa ka ke ntsa sa ka ke a o nyala ke a o rata ska makala Ngwana ke kopa motsotso e ka ba motsotswana ntshwere ka pelo ke otlwa ke swatwa ke balehwele ya e ka ke itlatlata o gang ke morana mo ke tswa bata se maru binisetso mang ba mpititse kgomo mpulisa jwa botla ba o fua rato le gaphatse ha pele ke sa tsebe hore pele ka sebele moyeng di bomma pelo le mele ne ke nyatsa lenya ka nnete bebele sepise di thulane ha re hatela pele Papela emba ngwana jo wa pherekanya ka la fela nka tamela ke fendo ha ke le khanya nka etsa e ka bo phapamela e re nara ko ke rata fela he go tsaba onyela ke le kwala ke ning ke pota ke ba ka se matsa tsakela ka tsa ho dula le wena o le mohatsa ka sa umbrella e khubedi ba re rata na skala ga ke be happy lo sluke le mo skala pa ke skata na ha ga le watata wena o metsi ene abata ka rata ho ba le wena hangata ha ke o mathela ha ke khone ho khathala ke fana ka terama a le mo ka morata na